nilitum penangan cipaduk lo. Pu alang li berita kram sapi Central Women Wing. Alang li sitame ningkan crazy lo. Lapen alang li adung tu ke nili lo. Nili ta penangan arji ding lo. Sita la an arji ke ding pen ajok non pu anta presiden pu bangke nili tum hanang pipedat lo. Ajat association nong sitame, ajat akam nong sitame, president secretary. Even though self-help group non, even lahai asong asanta president adu. Sitame ladak ilitum akihai la jai sar kecari along bangke presiden awedet. Labangin ning dupa me alam lo, nilitum penang an cesong lo so putak sitame. Presiden nang ji cisong lo sitame presiden bang nang pipedet alang li ke matha bang ke lapulo ili tum jong si presiden jong si nang pilo tang te ili tum han one sided ason si mandat pu leson si ke matha la so joy ni si alang li ni tum han presiden te pipe la so joy ni presiden pipe joy ni pura east west di mahasau a momentum anta ning duklo konon ili tum ke ning aklong pensi kam claim ji cesong pa meji pusi ke matha pon sitame lapuson ceplang plidelo ke matha ting dam dedet lo lasi alang li phanta nili puing tung ji je lapuson claim son te pini labang so PCLC long kali alang li long si dudun ji apolo sitame pini ke ili tum punasi dudunang kok lo lalu nili secretary ke doing secretary alang linon claim pon presiden bang umando ki bong presiden ke avila avidat khangchang magai jonte lasi kalang luma kalima sangmarli lasi WKSA tum presiden doma vema do to tangte India kachari pon president of India ke Draupadi Murmu alang li ke pinso kali ke alang li garlusu ke alang li ke president of India lasi nelitum ke ajada matsitame so arlo tum akisung di konane injustice violence against women and children pu ahut asonson ke nilitum abangke kali kala ngamata sopin so tum nanga chetong dun pen nelitum akisung alam kacethan jiapan alang litum ta apor nang dore dun detahai lapen nelitum so arlo atum jongsi president dolo polotang te labangke karkan jiapan kali labangke so arlo tum ta desang marli nangke Bogajan LA president lo nangke Amrenga president lo na di mahasawa president lo a secretary lo pu cepek lo pulotang te hala jirpi atum tala 5 LA 26 constituencies a jirpi a women atum ansitame amit hang arong HPS level CC level LA level atum aphansitame che control thekpo mate non alom a hok pedala bangke sarpi maratumta risomar long ke kadun risomara bangta asomar chanjaya phansi ke pon ha kopinya arun udo scheme tang oi sang marli ha kopinya JJM tang oi ha kopinya self help group tang oi lahai tum tang kalongon po risomara tumta poisa do sarpi mar lasi asomar pachiri anang dakekat Bangalore dakekat Kerala hangjo hanghai kalima lapuson ang deng ng kilita non dopik lo thrak memelo ingring memelo la protest ke dochot ke chokche lasi so arlo tum sitame nane chirok tok amai along ke president secretary tum che control thekpo ili tum ta e ot idur menangji so arlo tum sitame e hemasor e sumar te bok tirai aphan sitame ili tum ta chilang pe menangji pulotang te isi rules and regulation la donangji ma avema sangmarli donangji la so posi nilit tumabangke anytime ke ladake central pen ke ladake nang che tong dun wer thek thek la se nilit tum so arlo tum ta isomar aphan kachema tha tebok terai longri longpat aphan kachema tha pen ajoksi so arlo tum se tabi itum charge up thip nangji la pen hemprek ke hang abangke ilitum che song dun thip nangji
pu kamatha bon seta ladaka bangke injustice doma vesang marli putha hurta ilitum injustice long ma long lema injustice doma ve malitum injustice lok lo kedi puhurta me nang litum ta justice long lo malitum long le la soposi thirak me ilitum ki kadun ke chokche lapen hem ahum ke pinanso doma ve mangsang marli hem apinan pendet ke asomar ke apinan penle pinso penle auso mahanga pethe kalidet ke so arlutum arnam sikapachor pinso lapen arloso hem ahum kachobocheta a hemasor lapen apiso la dosi chanri chanjai ji ke la puson thak si so religious organization girjalong tame konane asong basapia mai atumalong pusitami president secretary do la sikopia posi nilitumaphan aprangsi ke do pulo nilitumaphan president do pulo PRB market along haladak nilitumaphan kado kawi phanang hanglo president ke dolo nalitumaphan pusi nilitumaphan nang pulo bon seta non api bangke so arlo tumphan president pilo pulonte nang arkanjat po pusigi pubo kalang mang kalima kalang karkanji kali aman sigi pithuji nilitumge yes nitum heart and soul se nilitum ka chesong dun nang so kalo oy nang pregnant na hut nang kidun cheklo 1 month 2 months pipan si kami claim tu alangli apok arlo pregnant na hut pen setami alangli nang chesong dun jaho nang e kopilo oy ka chojor chana badam chot men se ni lita hane peng ni chojor pen si la alangli tum det kalilo district it home aso arlo tum setami la puson si ningjelo la pen nili a hogalam kiningje nani ke ha di mahasau pen setami nili tumaphan women atumabang di masa a women kuki atumabang phone nang lolo itum president long ledet apot itum ta chihang nang jipusi di mahasau penta nilifan phone nang call nang hem ke wang hut nang call man nang call ke la suhusi nang ke call bang ta avantika madam president dolo di mahasau la ke PRB market along haladak central pensidolo haladak nilitumaphan la ake hai jai ka tharsar penta la puson si dolo pulo mo pulong ke ala central long ke do ana tumabang ke doloti puson si ningje la son si kursing timung rajan timung sarkiri rong phar lan tuman stami dolo pupuma pupe pulo dolo pule ave pule to ave vena pulo nilitum ke chichak dinglo ankin nona bangke so arlo tum pia posi nang chon che dat mapu nili phone call lo district thoma phanta sangmarli president ave vena seta ilitum secretary in charge that sita me itum meeting do nang mai do nang po ha nang chidun ling chidungot nitum phane meeting na hang ponri nitum phange narni ponri president arpu avederle pusi la pu west rong khang penta alam do bogazana to LA penta alam do aning ki duksi alang litum ke hem do thing po puson si kaning je kali bangala sani isla lam arjang nona teng do putang tela je ka thar ki japor ipil si ba kona prang dang unsilang nona teng do tangte ente all pulon te kaddo ka vi phan lo ka di all pulotang te lada ke ASDC ta donang po CPIML ta donang po Congress ta donang po lada ke KNCA ta donang po lada ke BJP atumta donang po all pulotang te kadok kawe pen chepang room raperle hemprek hangon pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu Nili ha Tata Institute of Social Science Mumbai arong sopi along ka Charlie dun ahutsi haladak Asian countries a presidency nang apin khatlo. Go back to your Karbi Anglong district and make all the people of Karbi Anglong East West di Mahasau to be united under one forum, under one platform. Ante pinini litum che theklong lo lada ke ASDC tum ta theklong le det BJP tum ta theklong le det all pulotang te kado kawe phansi ke hang nahi ke di hemprek ke kado kawe ta RE bosang marli RE
handbrake nang ji ma nang nei tum nang ji la si la zo handbrake ki hang ke it's more than 3 4 5 decades playing adlo la na decades playing at a pita piniar ni ko people si kadak APSLC pen la pen ladak ASDC KNCA self help group atum WKSA atum la pen non kiwangji asong do ulang pini le thot sitame phone nang ki call wang long ji ma nang chi tong long ji ma nang li tum thek ik long ji la air clar do ma ve rada tum nang ki call lok lo kopia posi nang li tum kopia posi dak do tip thedat ma pu la si la ha ke air clar ke rada tum amekri asupi asumar asupotum pen megjang thek thesi latum kachiru kacharna pusi to dap adap prang tabaji phli for phai phli phone nang ke call la si rada tuma phan aning paduging tung te pusi ki mangadim leletik take sang deri di arise awake do not stop until you reach your goal nangli nili ki mangadim pleng pletik take sang deri pusi ili tuma phan philosophical thinkers, doctors, engineers, wisdom along sita ikithan. Lasi, kuan lisung sita mi, labang su ahem prek kilong japan si, piniar ni sita mi, lapuson, Forum for Hills Autonomous State Movement. Ulabang, kiseng kilake, only APSLC, only ASDC, chot kalilo. Ladaki Congress do. Dak si ladak organization pen dolo kiwang KSA pen ta dolo kiwang la pen ladak party doan si taminon kiwang ji do piglang phone nang ke call si chimit me pin lo la si aning ki duk kalilo la ilitum chidia si roy nangi la pen ilitum acceptance do nanji itum acceptance dolo ponte ilitum birthi kiwang malom suwet rad det la itum chinina Nale to women wings pen ako kiwang to piglang manon kiwang. Lapuson si asomar pen kachiru pen phone pen nga chi call pen nanga chi tong ya phan wangji la penan par sitame penap dik sitame na chi tong ya phan wangi so arlo along so pin so tumta amithang si phone nanga chi call message phone la si kaddo kawi sitame ilitum isomar phanching honlo pulonte ilitum do rapet klem rapet nang jipusi nili ning aklong ke heart and soul si nili matha la si Ambedkar ki pu di educate agitate and organize lo take share abang phi pulotang te a hokpet pen rong atok anole damta rat pangrum damra nang tum kache song a hemprek Article 244A hang pamenon pusgipu. Judgmental attitude lake chepedo nang ni. Kachi tok tap kachi tok through lahai do nang ni. Nilitum aphan ladak piha. Jumeme junono nang pu olo. Lahai. Dak kiwang apu thak ladak pu APSLC. Kiwang apu thak kang tangka ko ansi long ma. Pualam ta pinangan nang. Tangka sinang kibat bu. Tangka sinang pot. Nang litum ke arpu pen tangka si chinichot lo pusipu. Tangte tangka pan si chinichot pula de pu ake hai pi rita kram sapi. Aprang alang li pan pen nang ansot lo. Tangte nang li endun daji polo le. Ante ake hai sir tuliram rong hang nili pan voreng over sa si tamen nili pan approval lo. Under secretary ante pipo nili tangka ke khok pulo tangte nili pipo tangka deng de det. Pipo si nili halasu hu si tami a hok pet pen nili. Tangkali ke thekali rat si ke thepu CM a chamber MP Horan Singh be ke do hudlang pipo si haladak hut nili thandun daklo aki hai jai ka tharsar a hok si ke claim apot nili sakuri tanang ne wareng war sai tanang ne nili rada phanche song pipa mejipu piniar ni ko pia posi ning duk nang koklo pipo lo che respect thek that pipo lo ili tumang bong misunderstanding pipo lo ante hala corruption ke claim hala Facebook hala WhatsApp along corruption ke claim to men klang maklang kle kwan lo nili tum swar lo tum ka thirak nang 15 lakhs 20 lakhs more than that setami lahai atangka ake hai jai ka tharsar along le masi le oe nang chi thanun man chi thanun de pilo nang chi thanun ili tum ge dam hud Tangka lili alang account na.
a diary long nang cepak lang dun adlo. Diary no. Amen ta nang cethan dun adlo. Register dan paklang. Register nang baklang dun lo. Jo, tangka nang submit bang awik ko. Kasi nilitum ngit herak. Ong, corruption happens not because of bad people, but corruption happens because of the silence of good people. Hala hanserong chojorchot, hala chana badam chojorchot, hala theng chojorchot, atum along pensi hiki aduli collection si lahai ilitum. Ako radaphan, ako chong thui thulang lapu ke chokche. Kasi corruption mati kachupang lim kido aret ke lake kahino dak amunit apot kali. Bon seta ladake kimisen amunit. Because of the silence of good people palumantidi latake kimisen abang pi ase ang tong cipadu hai hedet posi corruption lapen kachupang lim ongre lasila hai aphu thake nilitum sitami tangka kachipar putan pen sinilitum afan Facebook long nang ke post China nga so bipak nga so lason si kanig J laan cho tagali lahay so pinso suarlo lahay alam ka juno anta nang ta kithek long bang lo nang tum nang peklang lo lapuson si itumhan getok chok setan nilitum majok bantan itum lason chibhong dunde lapen reply tapi dunde pipot God sees the truth but waits arnam nang langding lapen arni si angni arni truth will prevail one day arni si arni ahok komat asong zapo komat asong zapima lah ningkan kep crazy kachi song komat ma lake rad dat si chini ji arnam ichini lapen kithek kiri atum anta ethek dun long kasi nilitum ahok pet pensi song along political along ahok pet pen so arlutum ta mesenji menangji itum adet chirai long nangji pusi nilitum so arlutum karjab dun lasopon nilitum ning dukpik so arlusong pangtang nang ma Pangtang nang. so arlusong pangtang nang ma Pangtang nang. Karbiang long is west di mahasaw pihay nang ma Pihay nang. hemprit long